birthday ni mama. Sindihan mo na ma, tapos mag-wish ka. Sisin. Mayaman ka sila kung dati. Galing printa to. Yan. Ba't may negosyo to? Dali ko po, no? Ayan. Bakit yung printa to tan? Siyempre, dapat nga. Dapat nga eh. Oh, mag-wish ka muna. Okay, make a wish. Dapat kakantayin nyo muna sana eh. Kanta tayo. Kakanta mo sana. Kanta muna tayo, Neil. Uy, kantahin nyo dito. Gay latang. Sige, Seret. Bakit ilalagay-lagay mo sa YouTube? Dapat kantahin nyo naman ako. 1, 2, 3. Kamanta ka, Tito Renel. Tito Renel, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, mag-wish ka muna. Wish ako. Mag-wish ka na, mama. Willie, wala kang prinsipyo. Katagal na wish na yan. Ayan na. Oh. Ayan. Palakpak ka, Tito Renel. Yay! Palakpak! Yan. Ay, tumalsik ko. Okay, happy birthday, mama. Lalagay ko sa YouTube. Kalaki ng kandila mo naman. Siyempre kasi 44 nga eh. Ano yung nakasulat? Yung pinasulat ko, ano eh. Hindi ko alam kung 44 eh. Happy 44th ata birthday. Ata. Kay Carla. Yan o kay Carla. Ayan, nag-celebrate kami sa ano ni Mami.